Minamah na om ciangah min sumsim uh ei voi, min sumsim uh ei voi. Na nu khitui luangah om, na pa khitui luangah om. Min hauhsakpih uh ei voi. Hai kei un aw. A lubawk lamte hausa dih, a mi nautangte genthei dih kihi ei ve, hai kei un aw. Hai kei un aw. KS Lian YouTube channel paninah khatvei hong muak kik i ngei le tuni thuthang hi loinah video khat en sukkhawm ding hi hang. I et sukkhop ding video inah bang hiam cihleh Evan Lian Ding Guite inah hih gam it dan tawh kisai ei Khristiante inah i gam it dan a diakdiak Zomite maw, Lamka bang hileh Paitete ei zonginah ei Zomite a diakdiak inah i gam it dante man lo hi. Pasian deihna tawh kituak lo hi cih ama muhzia a genna minute 10 kim khawng hinah en sukkhawm, ngai sukkhawm ni maw? Khamtheih zuaka kiman om gige ahi. A cih leh huai khamtheih koi ang kipan a cih sau ngaihtuahte na ngaihtuah thei dua. A hong lutna i gam sungah a hong lutna koi a pat a cih na ngaihtuah theite na ngaihtuah dua. Hileh hehpihtakin a na ngai aw. Nitenga kizuak thei ahileh a hong lutna om dih ahi. A hong lutna a dal thei, a hong lutna a na kham thei, ahih kei leh thagum zaw deuh a gam le nam it taktak i hih leh thagum zaw deuh a a poimawh leh a dal thei dih mi om ahi. Le a dal dihte in a dal kei ziak unah i gam sungah a hong lut ahi. Ngai aw, hiai hi ka gen dek aw. Mi nekzonna nang siatpih den ahih leh nang a vangtah hi dih nei ve. Mi business nang innkuan kisiatna dia, nang career kisiatna dia na zat leh cu nang kha a vangtah hi dih na hi. Nang mi hauhsakna dih siatpih maw? Nang mi business siatpih dih maw? Hai nawn kei uh ah. Hai lo dih. Nang khamah na om ciangah min sumsim uh ei voi, min sumsim uh ei voi. Na nu khitui luangah om, na pa khitui luangah om. Min hauhsakpih uh ei voi. Hai kei un aw. A lubawk lamte hausa dih, a mi nautangte genthei dih kihi ei ve, hai kei un aw. Hai kei un aw. Hih siapa i genna tungtawn ahih leh bel Lamka lamah hong pai ahih leh mate, a hong paina lampi om ding hi a ci hi. Hih tungtawn inah Lamka lam beng kicing pen tam het lo inah Zogam lam cih thei hi maw, a diakdiak Cikha Tonzang lam paninah saklam, a diakdiak India lam, Lamka lamah puak cih takinah kipuak cih zong a kigengen lai sung khawng mate, a social media i muh tampi tak om in cin tua vai tawh kisai inah a dal theite inah dal lo inah hong lut hi a ci nuam hi. Gam le lei it taktak inah thagum zang inah om i hih leh i gam sungah khamtheih guihtheih hong lut loh nading inah dal ding hi a ci hi mawk hi. Hih vai tawh kisai kua thau tawi, kua thau tawi cih bel gen kei ning la, tampi tak ngaihsun le Zomite i kisiat nading inah thau tawite in khamna nei lo ci deng, kikhial lo ding. A kua thau tawite le kikham lo hi. A thu beka kikham hi inah a taktakah bang hang inah kham lo hiam cih i et tak ciang inah tu laitak inah thau tawite sungah amau thauvui thautang tampi tak kisam. Mipite i huhsa bek tawh zong amau kicing lo, a diakdiak tu inah beng kilimcin mahmah i cih pen thau tawite na kham lo hi inah amau pen a tax la mate hi, amau i khawhna tungtawn inah sum la cih dan ahih maninah amau sum ngahna ahih man amau sum ngah kei zaw phial inah hih beng tawh kisai inah kho kei lel leng e leh mate nidang bek inah zong i nuntak zawhsa hi. Hih beng lei kikho kei leh bang tawh nungta ding cih pen i khawh khit mana hi inah nidang in i khawh ma-in bang tawh nungta hiam cih en kik dih hi leng pen tampi tak i ngaihsut theih ding om hi. Nidang in bel kikho lo ih cia kizawng ci ni maw, sum kinei lo ci ni. Tu inah kikho ih cia sum kinei, kikho kei leh sum kinei lo ding ci hi inah tua i sum neih maninah mi nuntakna kisia, mi i sih theihna, khitui luanna, mite inn le lo beina, mite van le na zuak liang inah khamtheih guihtheih zang cih pen thei gigu inah ei hauhna lel ding tawh, ei sum le pai zatna lel ding tawh pen beng a khote pen Pasian um ing i ci hang inah Zomite Pasian i updan pen man het lo. Hih bang inah van kham sem, mi i siat nading a semte pen a hauh sung, nop a sak sung bel om mah e, a nungsangah en kik leu cin a innkuan sung ahi zong inah amau i a nuntak zia va pen Pasian inah a gawtna na om teitei hi cih kimu thei ding ahih maninah hih bang hauhna tawh pen kinuamsa lo. I Khristian hihna tawh zong a kituak loh zia i ngaihsut mahmah ding thupi mahmah hi. Khamtheih tawh kuaman gam le nam it om ngei lo ding. Khamtheih tawh kuaman gam le nam it om ngei lo ding. A cih leh thuk zaw deuh in ah, ei very communal in kong pau dia. Lamka context in kong pau dia. March kha in ah i unau Thahdo, i unau Hmarte tawh i buai zual uh ahi, poi petmah. A cih leh huai lai-a i buai lai-in bangci bangin na na thum uh a le, i gam le nam itna dik le dik lo hiai mun ah hong ciang ta ding hi ve. Bangci bangin na na thum uh a le, na thum dan uh na thei lai uh hia? Topa amaute thuaksak in, sisak in, gentheisak in ci khawng thum nuam uh le na thum khial ahi khin aw. Ka gen zel, ka gen lai ding. Pathian in ka lungtang a thei. Social media ka na en a, a si a liam bang ka muh ciangin poi ka sa. Ka thum dan kon gen aw. Topa Jesu, nang a lai-ah hong ding in. Ken maw, amau siat nading, ei hoih nading, ei siat nading, mi hoih nading a kei thum lo ing a maw. Topa, Khristiante, na nungzui kicite ka kina uh suangin ka kiding uh hehpihtakin Jesu, a lai-ah hong ding nawn in. I le nang thum dan maw? A Topa amaute thuaksak in ci khawng na thum le thum khial, thum khial. Topa na thumna dawng teuh lo ding, dawng teuh lo ding. Ei Kawlgam lam buaina tawh mate hih Zogam lam mate CNF vai hi ta leh SAC vai tawh kisai in ah hih siapa i thugen dan tawh etkak thei in hi le tampi tak ngaihsut ding om sa ing maw? Na innvengte it in, na pau kibatpih lohte it in. Huai hi aw, hiai pen in hon sinsak. A cih leh WhatsApp group ah ko veng lam Hiangtam Lamka ah Sialmat tawh kikal ah Hanmual om hi ven, huai ah a border hi ve. Mi tam a tam paikhawm, suang khawng kiding to. Group ah bang kigelh a i cih leh, khat in hiai hon gelh ei ve, na en uh, khat in hiai hon gelh ei ve. Ei pau zang lo peuhmah a na khen lum un. Ei pau zang lo peuhmah maw i khetlup ding. Ei pau zang lo peuhmah maw i khetlup ding. Paite pau zang lo peuhmah maw i khetlup ding. A Zomi lamah pang lo peuhmah maw i khetlup ding. Ha? Hiai bang a na thei ve ne. Na gam le nam it dan maw, hon en tak aw. Midang sih ding khawng le poisa lo ding khawng a gam le nam na it leh na offside khin ahi. Ei tu Khristian i ka. A mi le thei niute khen tin a kon koih thotho ding poi ka sa kei uh le hon hehsan heh. Zomi lengthei a huaisen hi maw a la nu. Stage tungah Zomi flag khat tawi cih le mi khat in va lakhia. Zomi it lua pan kha hiai hon gelh hi ve aw, a wall ah. Nang pa na khanggui kitan ta hen. Na beh na phung sum, na beh na phung sum ta hen. Zomi nam langpan na hih manin mangthang ta in. Nak it e maw Zomi lawmlawm. Zomi nak it e maw mangthang ta in, sisuk in, na khanggui uh bei hen ci-a hamsiat in cin Facebook ah hon post ei pah. A nak it e maw Zomi toih toih mai. Gam le nam itna dik lo ei ve hiaite. Ei lamah pang lo peuhmah si ding khawng a deih khawng. Gam le nam itna dik lo ei. Hih vai tawh kisai in a mate tampi takin zong bel sang thei lo mai ding ci ni maw. Bang hiam cih leh ei Khristian i hih manin ah Khristian zia tawh kituak in ah gam le nam it ding siapa in ah deihsakna takpi tawh a gen ahih manin ah ei gam it dan bang dan in it i hiam mate, a mi it maw, ahih kei leh flag mate lan peuh it maw, ahih kei leh party khat mate kipawlna khat peuh a it maw cih pen Khristian i hihna tawh tampi tak i ngaihsut ding siapa genna tungtawn in ah om sa ing maw. But to you who are listening, I say unto you, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, and pray for those who mistreat you. Tu laitakin ah na lungsim ah bang om a le ka thugenna, na paukhelhna Topa lakah it khial kha, it over kha, hiai kantan na om zenzen uh le cu ngaihdam i nget ding om ahi aw. Gam bawlpa Pathian, nam bawlpa Pathian. Pilvang aw, Facebook ah ut ut, Instagram khawngah, social media khawngah na ut ut uh koih kei un aw. Hiai hon etsak duh. And I tell you this, you must give an account on judgment day for every idle, careless, cursing word that you ever speak. Na thugelhte mang na sa kha de aw, nang delete le te le Pathian mai-ah om hi ve. Face to face ka cihna thei ah. Mit a i ma-ah i kimuh loh ziah khawng ut ut gelh hang a, na ma-ah om dih le na gelh ngam diam? Ka gingta kei. Na ma-ah na mi genpa, na mi gennu om dih hileh na type khum ngam diam, na face to face in, na verbal in na gen ngam diam? Ka gingta kei, na gen ngam loh dite ahih leh gelh le gelh kawh, Pathian in a awi kei. Social media khawng status khawng a nam khat khawng tawng, kitattuahna ding khawng post, co, a nam khawng a co thawh, ciamnuih bawl vengvang na om uh leh na khial khin uh ahi. Gam le nam it hi lo ding cin a mi mudah hi zaw kha ding na hi aw. Huaiziakin, ngai va le, zo dek. Huaiziakin hiai thupiak thupi pen, love God with all your heart plus love your neighbors. Palsat a Pathian pomtak gam le nam itna na nei thei kei ding. Hiai pualamah gam le nam itna om thei kei cihna hi mai. Huaiziakin ah na itna neih pen en thak inla, hehna, muhdahna, huatna le midang hihsiat utna ahih leh Pathian mitmuh in itna ahi kei dia, midang hihsiat nadinga temsau tawi tawh kibang hi zaw khin ding na hi. Nang it lo zezen cin ahih leh na itna neih pen kha midang muhdahna, huatna, phuba lak utna khawng ahih leh dik lo, a ziak bang, itna dikin a inn vengte a hihsia ngei kei. Thugenpa le ca cau tho ve, dawi lak tho ve khai. Mi hon bawl dan na thei ve le, thugenpa hon simmawh lo ve ua le, namdang tenah. I khuapi ei vai ei an a majority ve le, pupa sat sai lua na gam ei ve le na hon cih le hi mah e. Huaiziak a i hih gaihgaih dih ei voi, mi hon simmawh lo kei dua. Cauhuai lo voi, i hih gaihgaih kei dia hia en le. Au cih kei le mi hon simmawh lo dua ei voi na hon cih le. Dik mah hi thei ve huai cu. I le le maw. Gam le nam nei pan bang gen ai cih le. Seek first the kingdom of God, ci. Ei deihdan zong masa phot leu ti ken a dangte kon pen a di ci le Topa. Ei hih di masa ci maw, ngai vo. Ei hih masa di ci maw, hiai zui tinten phot di. I le Topa nan tawisang di mai. Tua kha ci maw, i problem kon gen diam. Hiai pen pualamah ei le ei kitawisang kha hanga kihuathuai, kininghuai. Hi le hi di cu, Bible in hiai ci hi ven ci, hiai pen mah i pang teitei le i vuallel teuh kei di mi Pathian a masa koihte Topan tawisang zel hi. Khatvei lai aw. Cauhuai lua non cih le, mi non simmawh le kei dua i hih gaihgaih di na hon cih le, Lai Siangtho cih dan zui peuhmah phot leng. Topa non tawisang di hi. Topa non tawisan ciangah maw, respect hong piang di vai. Tua cu en respect hong ki-demand dek maw, respect kici kha ar nei vai, demand a kipiak thei lo. Hon zahtak ko! Cih hi lo in cin, hiai pa zahtak huai e, ci a min hon e cun zahtak du hi zaw e ve. Respect is earned. Earn ahi. Tua kha koi ang kipan a, Pathian, min Pathian a nam ah, a gam ah, a mi ah a neih ciangah maw, midangten zahtak uh ahi. Mangngilh ken aw. Zo dek, mimal kidot nading, na lungtang, na lungsim ah koi a lian zaw a, Zomi, Paite, flag versus Pathian koi lian zaw? A tawpkhakna bel tua hi maw, ei Khristiante a dingin ah Zomi, Paite, flag ci-in ah hihte sangin ah Pasian liansak zaw ding maw, mate Pasian le hihte koi si liansak zaw ding. Pasian lian masak peuhpeuh leng pen a dangte Pasian in ah ama i zia tawh hong heisak ding hi cih siapa i gennopna bulpi ahih manin ah hih en khempeuh ten ah i ngaihsut zia ding tampi tak hong om kha ding hi. Gam i itna ziakin ah Zogam i kepbit luat nopna hang le Zomi i ultungsak nop luatna hangin ah Pasian pen, Pasian zia pen kinusia kha thei ahih manin ah ei Zomite pen tua dan a ngaihsun zot dingte hi lo in ah Pasian zia tawh a kimakaih zaw dingte ahihna maw, siapa gennop tua dan hi zaw hi. Na Khristian na a masak zawk teitei ding ahi. Na Khristian na a masak zawk teitei ding. Kua nam hiam khat a kigenkhak ciangah muhdahna, huatna tawh om cin ah na ci khawng thak maimah hia? A hucih le cu na problem om ahi, na lungtang a dik kei cihna ahi. Hate speech bangzah na na zang kha ta a, mi phalna tel lo a bang khawng fencing ahi kei, mi property khawng a thil va gelh va hih hoih le dik na sa hia? No kitheih mai nimte. Na comment le na status te Pathian kiangah ngaihdam nget ding na nei hia, or na tawpsan ding om hia? Unaute, tuzin tuni in ah kingaihtuah thak leng ka ut ahi. Ei i gam i nam it kisa lo zezen in kuate hiam khawng tawng tawng mai na hih kha ding cu lauhuai lua ahi. Huan ah, hiai ah ka zawhna ding a khat kon hih dia, hiai ah kon zo di. Na sim ban hia, lemna bawlte a hampha a, Pathian tate ci a om ding ahi ngal ua, ci ahi. Sappau ah, "Blessed are the peacemaker." A cih leh, "Blessed are the peacemaker" ahih leh, a opposite bang ei de aw maw? "Curse are the peace breaker," cihna ahi. Lemna deih a, lemna bawlte a hampha uh ahi a, vualzawl a om ding uh ahi, ci ahi a. Ahi a, lemna susia a, kituah lohna, kihuatna khong gelhgelhte cu hamsiat tang ding uh hi ci tel hi ve. In other words, catch point. Kikpih ding, take away ding. Pathian tate in lemna bawl uh ci ve. Pathian tate in ah lemna bawl uh ahih leh, children of God te in ah peacemaker ahi uh leh, nang kua ta? Buaina na bawl leh, kituah lohna na bawl leh cu Satan ta. Hi leh Pathian ta na hih leh cu you will make peace ahi. A thu i gente Topan tan ciat an vualzawl sak hen. Hih vai tawh kisai bel Kawlgam a vei lua, Zogam a vei luate adingin bel themkhat ngaihsutna bel tampi tak kipelh zong kipelh kha thei ding hi maw. Hih siapa i gennopna bulpi in pen ei i gam it zia Pasian zia tawh kituak mah hiam cih ahi hi.